Саламатсыздар ма, бүгін сенбі, Қарабалақ базарына келдік, бұқалар бар екен. Неше жасар бұлар? Бұл жасар, екі жасар. Бағасы қанша? Нешеден басталар? 290-нан жоғары, е? Жоқ, асында. Мынау нешеден мысалы? 290 мың кемі бар. 290 мың кемі бар. Бұл жасар ау деймі? Сонда, да. Жылқылар жүрмекті, қазір барып сұраймыз бағаларын. Екі жасары қайсысы, мынау ма? Екеуі, е? Олар қанша? Қазында, 290 мың. Телефон қазір ол кісі жылқыларды қайыруға кетті. Өншең бұқалар, бір екі жасар. Бұл де бұқалар бар екен. Алауызы екі жастан ас, екі жарым жасар бұлар екеуі. Оралдікі дейді ғой, Ангус қоқсайды бірақ, е? Неше дейді екен сұрау керек еді мыналар? Сұрау? Қанчадан екен? 270 сұрау атыр екен. Біраз бас бар екен. Енді бүгін базар күні емес қой, біз қой алуға келгенбіз негізі. Қой жоқ, бірақ далада қойлар жайылып жүр. Бір ферманы кекен, содан бір қой алып кетеміз, ала берді. Жақсы етті. Осы екі жасар ау деймі? Ішке өтті ма? Бұлар нешеден? Бұлар 520-дан. 520-дан? Саудасы бар ғой енді базар болған екен. Жақсы етті. Дайын бордақ ұлай, е? Шаруа ба бұлар? Маған семіз бұл көрінеді, анау сәсіресе. Жақсы, хәлі жаман емес. Телефоныңызды айтып жіберіңізші? 8775. 775. 441. 441. 40. 40. 41. 41. Бұлардың қожайыны жоқ екен, бірақ көрсетіп қояйын. Жағы порода дейді ғой, әртүрлі породалар. Нешеде шамамен осылар? Это 100 килограмм. Нешеде? Бірге толмаған ба? Бірге, бірден асық. Бірден асық ба? Бірден асық. Иесі жоқ, бірақ көрсетіп қойық, бір жарым жасарлар. Бірақ шаруа, бұлар точно шаруа. Ана бұқалардың қожайыны скромны екен, шаруа қойдап қойды, бірақ олар конкретно етті. Енді осылар шаруа. Мына биелер ма? Бие құлындармен. Құлындармен. Арықтау болған мен бейік екен ем ойлары? Бейі жақсы бейді. Қожайыны жоқ. Мыналар вапше бейік, қазір көрсетем. Білмей, мынау қаяқтан келген, Россия ма, сұмдық бейік. Қазір мен бойымды айтам. Менің бойым, мына қызыл жылқының... Мына жеріне келеді. Мен бойымдан бейікті. Денесі. Бұлар еттілеу сәл. Мұна аласы сұмдық бейіктігі. Өте бейік. Иесі жоқ сұрайтын. Бұлар да бейлер бұл 5 жасар. 4 жасар, 6 жасар. Мынау да бейік екен. Енді базар күні емес, немнеге келдің иесі жоқ деп жазбай қойыңыздар. Мен қайта айтып өтейін. Біз қой алуға келеміз, құдай тамаққа.
көрсетеміз алған қойымызды фермаға жолығып. Енді келгеннен кейін бір түсіріп кетейік, өйткені көбінесе бұқа сиыр жаққа кіре алмайсың сәрсенбі күні. Сұмдық қой, енді олар көп арасынан өтемадық. Бір кісі 2 жасар бұқаларды сұрады, бағасын айтшы деп, сол үшін соны ескертіп, кіре салайық, сұрай салайық өтінішін. Мынау буаз, иә? Ақ. Буаз ғой. Мынаусы да ірме екен. Бәрі жылтыр. Біз жылтырларды ұнатамыз, жүні жоқ жылтырларды. Біздің қазақы порода ғой енді. Қапқыра деуге де болады. Мені мал базардан шықтық. Мына жерде бір кісінің біраз қойлары бар екен. Қораға қазір кіргіземіз, сол кезде таңдап аласыздар дейді. Бағаларын көрсетеміз, алған қойды көрсетеміз. Әшейін кішігірім 12 адамдық дастарханға, құдай тамаққа, қозы ма, жас мал іздеп жатырмыз. Қазір таңдаймыз. Қанша болады бұл? 13-14 кило шығады ма? Сойып аласаңыз, көкінде сойып бере салады сізге. Жоқ, бұл сойғанбыз, ол 14 кило сондай шығады. Сіз қанша дейсіз басында? Қанша дейсіз енді? 18 кило өлген шығады көп бұл. Қанша деп атыз? Бұл қазір сүт еміп, жем жеп тұр ғой бұл сол. 43 мың берің бұл, тұр кезе. А весов нету живой, это баран взвешивает? Разве нету? Ты мне вообще жас кой? 41 мың алдық, жас мал. Қазір жылқылардың бағасын айтып кетеміз. Бұлар неше жасарлар? Бір жасарлар. Бәрі, е? Бие аралас. Құлында, бір жасарлар, 230 мың дегенде. 230 мыңнан бастап, е? И саудасы бар, е? Оптом, сонда сол жобасы да алынған. Мал базардың қасында екен бұл қора. Қожайындары үнемі үйде, келіп қазір номерін беремін. Келсе бересіздер. Енді шаруа ғой бұлар. Міне номер, скажите телефоны. Телефон номеріңізді айтсаңыз? 702 702 815 815 2000 2000 ровно, иә? Осы номерге хабарласасыздар WhatsApp-па? Мал базарға бір 300 метр, 400 метрде жерде базар жабық күні беймарал осы жерге келіп, звондап, алдын ала келісіп, сөйлесе бересіздер. Бәріңізге іске сәт. 41 мың санап алыңыз. Болды, болды, берекесін берсін, жақсы ниет қабыл болсын. Рахмет, келіп тұрамыз, құдай қаласа. Рахмет. Конечно. Вот мына бүгінгі қой ғой, иә? Да. Зор болды. Жүр, жүрсам. Мен жас мал ғой. Жас мал. Үлгіреп тұр. Тамаша екен. Майонез бар ма? Әртүр ғой мен. Ол сүйіңіздер бастаған. Алға барғанда. Бастан ол сүйіңіздер алыңыздар. Суында. Мама алыңыз ба? Тамаға келді да, әдемісіне келді. Ауыз сүйіңіз. Жүрсе, мынандай кесіп қазы әкеліп жаңағы. Қазыны жеген сүр екен да. Жолдасыма жасын. Өзі бізге болмайды ғой. Қатты сүр екен. Жа, вилка. Вилка. Ну, ты же там охренеть. Там охренеть.